Uthojo mantu ja siasa kinoti marete JR noritia bunge kureta kura cha maoni kwethira rwathira kugarura katiba rugeta na mbere kinoti ariuga ati na witikio na bunge baba baria kuga ni batwikite nkombo cha mutongeria wa nthiguru mantu nejege sisa cha Meru JR ariuga katikati kalentore munyana kawira bonde gutuwa ukubatara uringirwa kura ni Meru akiuga nikagita kama Meru gutara mutongeria umweru etine kiu kya ugabana Kiriro aria rwithirite rukiarirwo muno rwegie kuongera gipindi kia miaka ya wathani kuma miaka 5 gwita miaka 7 na ndi akiaria muthuji wa siasa JR Marete ariuga kuringana katiba ya mwaka wa 2010 kenda ugarwa gichunje kia katiba no mwanka maugeja mukari jathikirwe indi akiuga mwankira narua wati na witikio na bunge kana senators kuma na miswandere kurukite ukanyumene akiuga kari ni baragia na bagaita mauge jao indi akiuga uge bobo tirabu gitumika kuthithia mogaruruku jau na nandi wagechuria kagite negaka aria kari banogine mianka ere wathani bo William Ruto ariuria gukeja gutwika ni mianka 7 kugakaratia gwithora ndi referendum nontu nandi ketha nukuona antu betire borua kathiba kwenda kuinga Gachagua bauga ari tutikwenda kuinga Gachagua cikiumira mpumi cia public participation yu anga 80% niyo yaugite na twije bwega antu ibaregete tukata tukauga tutikwenda finance bill 2024 antu baba inge kabisa nkurukia ngirima kana jairi na gintu bakauga batu tutiumienda alafu ikiumira kairi uka antu ibendere tukeja kairi ketha Kenya kirere otha hii izi ya iwe term limit mwanka thai kuririkana antu ibakwenda lakini baraba thithitie public participation resort niyo tutirona kana mpumicho tutirona lakini baraba thithitie bara tukuona bautwi kuririkana baraba ingine nya petitions ira ciekiri nkurukia ngirima kana jairi kaira antu baliga batikwenda mantu ja term limit lakini tukauga itwije members of parliament beto tumenyo betikia bakeja kwanya more ga kinya parliament na yo kuringana na tuonete ibingi cionde tutura kurega kaba mitikiria bami kurukia na ndikira kiumbo tutethia i referendum ndio kuigwa ba imichenjia kinya bato athia public participation bami chenjia gakarora bo bakwenda tura bautu tukugitatia tukwenda kuringana no gambi boenje yara ariuga ni kaba mianka eje nyietwe ikauma mianka 5 ekeja mianka 4 kana 3 aria karibona mutongeria ati na kiguni bakamwania nethira ari na umitho bakamuchokia kairi nyebwiri kunyia ikaume 5 ekeja kinya ketha nina kana kinya 3 kenda tutikatinda gusumburana wethero ugo nutonyere na tutikuona ugiperform then ukauma nyume miaka 3 ukauma onge akeja na twetha tukuona ugiperform twakuongera miaka ingi 3 nikenda uthithio u tukuona ukithithia bubugi no ntunari kuga twetere miaka 5 muntu utigwa kuthithia ethero ari o tumumirĩtie tikuona ukimake any sense na kiri siasa cha Meru mono chegie ungabana aria kawira Mwangaza Peter Munya na mithikari nturi bonene weru bogedegetegeke uni ndiromba antu betu uju na kwinyia gukunene bunka muntu twarara tunengerete giti tutimuchinjiria giti kairi kiu twamunenkere nonga tuketha tukiona kuigwa tuthithirie nakio endi kethirwo tu tuthithirie nakio tutimwenda kairi atunengere antu bangi baberu baumire beje na bathithie nonturi tukwira wa degree ewa ire anene kabisa ne kuthithio ntu na njiro ire imwe no irigirite mpumi chithiro china mwanya na ndio tutumba kuga tuchokia ntu atikethira orari MP tukwethia senator kethira orari senator tukwethia governor kethira orari CS kana wobiri orari tukwethia governor gutiombika ugwa karanja nontu nugeretwe na wonekana utikumba. You have been tried and tested na to discover you can't utebi okomba na ndeto uga to gwita uo to gwitiria uo iguru ni okomba nya utiomba so ana betu no ntubari ona achiari bachiere ne kurube na ana bangi katugeria bo bangi kinyabo baitia utone ketha uketha kwino garuruku no ntu kambuga ngaeja na jangerekano ketha ija gavana wetu uri otha hii ngambuti ya na kana ng'ombe
tukauga na ya ni ng'ombe na ngambuti gita ria we rithire indi na ndikuma uga tukwenda indi kwendelea kwewa ng'ombe na ngambuti tubwiri kweja nongi ukweja na mbuga ginya igoti kana ketha kwibingia keja kweja na kwena nduri ukeja athithie mantu jena mwanya nkuruki Kiripotra ndeto cia Weru Juma riakwa rieto ni Mutungi Kare.